Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua na. Yaum coj caw nej txhua leej txhua tus raws kuv qab los tau los peb mus mloog tej laus Hwm Vaj tawm tuaj hais qhov tseeb daim video thib ob. Hnub no yog hnub vas thib 8 lub 5 hlis ntuj xyoo 2026 na. Es yaum coj caw nej txhua leej txhua tus raws kuv qab los peb mus mloog qhov tseeb ntawm tej laus Hwm Vaj tuaj hais qhov tseeb na, vim hais tias tej laus Hwm Vaj wb nyob koom zej koom zos. Yog li ntawd nej cov tub YouTube txhua leej txhua tus nej tau los hais tias tus tsis them nyiaj rau tej laus Hwm Vaj yog tij laug Daus Thoom Vaj los yog tij laug Daus Thoom no lub tsev hab na has uas voos lus tis tib lam nyob rau 52 no, tab sis kuv saib cov duab ntawd nws tsis yog li ntawd, tsis yog tij laug Daus Thoom ntawd kuv thiaj tsis los hais na. Yog li ntawd no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus nkauj muam nraug nus nyob thoob ntuj, yaum coj caw nej txhua leej txhua tus raws kuv qab los peb mus mloog tej laus tub Hwm Vaj cov lus qhov tseeb na ib tsoom phooj ywg. Yog li peb mloog tau na. Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no kuv tub Hwm Vaj rov qab los ntsib nej sawv daws dua txhua leej txhua tus na. Kuj tsis ua li cas, ob hnub no mas qhib plho saum YouTube, Facebook mas pom tub Hwm Vaj, tub Hwm Vaj, pom kuv cov duab paub thaum kuv tseem hluas hluas zoo nraug phem. Tseem pom txog cov tam sim no nej txiav kuv nag hmo hnub no los tso rau saum YouTube sim laub sim lug xwb. Nej cov hais YouTube cov hais Facebook mas muab kuv tso ntau tiag tiag li yog. Kuv ua nej sawv daws tsaug thiab. Tus yuav hais zoo hais phem, yuav hais meej hais cuav li cas los muaj tag nrho li, kuj ua rau kuv thiab peb tsoom Hmoob sawv daws cov paub tab thiaj li paub meej hais tias o peb ua leej tib neeg nyob, peb Hmoob no muaj tus zoo npaum li cas, ho muaj tus phem li cas thiab no na. Es cov ntse luag tias tsib meej tsib xwm ne ho muaj tus zoo li cas, ho cov tsis meej pem los tau los hais li yog los kuj muaj tus zoo li cas, paub meej meej thiab. Tsis ua li cas tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob phooj ywg, nej cov tub huab cua YouTuber los yog Facebook, nej niam nqua hu kuv sim laub sim lug, nqua tas zaj tas zog kom Yij Meem tawm tuaj, hais zaum ob no kom tuaj pais kiag lub nkauj noj kiag lub npe rho duab tawm plaws tuaj rau nej sawv daws. Kuv kuj xav nyuaj kawg nkaus li na. Kuv hais li no rau nej, kuv twb hais meej meej lawm na, hais me ntsis xwb nej twb cem cem kuv hais tias peb cov Hmoob Vaj no mas niam tsis txawj sib txuag, es niam rhuav rhuav Hmoob Vaj, vim li no Nom Pov Ntse thiaj li cem peb ua luaj li. Es yog kuv tsuas muab pais kiag xwb ne, nej yuav hais li cas? Rho loo duab tawm plaws, cas kuv yuav tsis muaj na, muaj tshaj plaws hos. Thaum wb los sib ntsib sib tham kiag es hais lus tsis sib haum lawm, kuv tus kwv yeej tseem thaij tau tib si thiab tseem kaw tau tib si thiab hos. Ho yav thaum ub los yeej muaj tib si thiab. Kuv hais no rau nej sawv daws, ua tsis tau li ntawd na mog. Hnub no kuv los ntsib nej kuv los hais rau nej sawv daws na, tsis yog kuv los tuaj rhuav tus tij laug uas yav tag los wb sib hlub es nws tsis them nyiaj kuv ntawd, wb tam sim no yog yeeb ncuab, tsis yog los rhuav no na. Yog los hais rau nej sawv daws nqe tseem ceeb yog nqe no, nej tsis paub nej txhob hais, nej tsis paub nej tsis txhob mus hais ub hais no. Nej los muab ib tug tij laug uas tus uas ua lub tsev teeb liab teeb ntsuab nyob rau 52, tus ntawd hu ua Thoom no ne, coj los hais tias yog tus tsis them nyiaj rau kuv no nws tsis yog na. Nej ua ntawd tsis yog los na. Nej tsis paub, nej tsis txhob hais, nej hais tsis yog lawm. Tsam tus tij laug no nws hnov na, tsis yog nws lauj. Tus ua rau kuv ntawm no mas nws yog Hmoob Mes Kas tseem tseem na, kuv hais rau nej na, hais lus Hmoob twb tsis meej, tso plhuav tawm plaws meb li paub tus neeg txawv na. Mus kev los yeej tsis thooj peb Hmoob Nplog. Cov nej paub ces nej yeej paub hais tias kuv tsis tag hais yeej paub tag lawm, cov nyob sab Utica rau sab Sacramento mus rau cov kwv tij sab Singapore. Kuv qhov teeb meem no nim yog tias lam hais no na, yeej muaj dhau 10 lub xyoo no muaj tseeb tseeb, cov kwv tij ua pab ua pawg ntawm kuv yeej paub, ho cov ua pab ua pawg ntawm nws kiag los yeej paub zoo. Yeej twb hais nws ntau lawm, nws yeej ua li ub li no xwb no na. Ces kuv qhia rau nej paub meej meej li ntawd es nej tsis txhob hais txog tus tij laug uas ua lub teeb liab teeb ntsuab nyob rau 52, nej pheej hais tias nws yog tus uas tsis them nyiaj kuv na, nws tsis yog na. Tus no kuv tuaj Mes Kas teb wb yeej tsis sib ntsib li na, sib paub tiag. Nws yeej ua nws txoj hauj lwm, wb tsis sib ntsib, twb tsis sib noog moo na. Tus ua rau kuv no, tus tsis them no nws yog nws ib tug na. Yog nej ho xav paub meej meej yog tom ntej no mus kuv pab kwv kuv pawg tij, nws cov kwv cov tij cov nyob noj coj ua, tsis muab los mus sib kho, tsis muab los sib yoog. Thaum qhov no mus los deb zuj zus na, ces nej ho yuav paub na. Tsis tas yuav hais ntau ntau, kuv qhia rau nej meej meej kwv tij neej tsa Hmoob, kuv tus tub Hwm Vaj no tsis phem phem npaum li cas thiab. Yog nws thiab kuv txawj sib tham no kuv hais zoo nws kuj yoog zoo, kuv hnyav siab nws los kuv ho txawj npliag thiab. Wb tsis muaj qhov teeb meem no li. Thaum los txog wb sib ntsib mus sib tham ua ntej noj, hno los kuj qab, haus dej los kuj nqis. Tiam sis sib nug txog hais tias koj los hu kuv wb sib ntsib li no thiab wb los sib tham no hais txog ntawm qhov nyuag nyiaj thiab qhov nyuag nuj nqis no, yog tias ho npaj tau los wb ho los sib tham kom tag. Hlob tsawg los kuj ho muab ua lus tag mus, nyias los laus nyias lawm. Los nws kuj teb tsis yog thiab ne, ces thiaj li muaj nqe teeb meem no los mus sawv tsees tsees los ib qho rau ib qho lawm txog tam sim no. Kuv nqua hu nej cov tub huab cua sawv daws kom nej to taub ntseeg tiag tiag hais tias nws yeej tsis tau them nyiaj rau kuv 100% li ntag. No na, 30 txhiab ces muab kiag 2,000 no lawm xwb tiag tiag. Thaum nkag kiag rau ncauj los ncauj tsw los hais li ntawd. Thaum nyob rau sab ntuj teb chaws Amelikas tim ub, tus puav cov kwv tij cov coj no yog ua nyob rau sab Yus Li Kas los lawv yeej hais kawg nkaus li tias niaj hnub tam sim no los hnov tej no, cov nej tsis paub ces nej hais ub hais no na. Cov paub ces lawv yeej ua twj ywm ntsiag to tsis zoo lub ncauj tshuv tswm lub ntswg. Es kuv hais nej thib ob kom nej paub tias yeej tseem yuav tsum kuv nqi tiag tiag. Yog tias kuv pab kwv kuv pawg tij, nws kwv nws tij los sawv daws yeej tsis txawj sib yoog li. Qhov no ces yuav sib zis mus tag tiam peb tsawg tiam los nws yeej tseem lees tau lo lus tias tshuav kuv nqi, cov nyiaj yog kuv cov xwb. Kuv hais rau nej sawv daws saum huab cua no thiab kuv tawm los hais no tsis yog kuv los rhuav tus tij laug no, rhuav peb cuab xeem Vaj, rhuav kev phooj ywg, kev sib txuam yuj mus los li peb Hmoob teb chaws Nplog, nej Hmoob teb chaws Amelikas, tsis yog. Kuv hais ncaj ncees ntsia ntsees mus kom tau kuv qhov nyiaj xwb. 28 phav no, nej ib txhia muaj muaj nej siab loj loj li nej hais ntshe nej yuav pub tau, ho nej yuav tsis nug lawm thiab, hais ntshe yuav tsis chim, tiam sis feem coob cov zoo li kuv xwb, muaj nyiaj li kuv xwb, yeej ua ib yam li kuv ua. Kuv xav tias ua li kuv ua qhov ntawm no, ib txhia nej xav tias ua tsis yog lawm. Yog tso nej ib txhia ho ua es rho siav nrawv no ho thiaj li yog los nws tsis yog na. Kawg tias wb yog zoo li no lawm, nej twb hnov ib txhia luag txawj hais lus tias kom txhob muab me nyuam ob qho ncauj los sib tshiav sib tog. Kuv txawj sib yoog mus es yog kuv hais tso plhuav li no rau nej, kuv rho loo duab tawm tias nqe tseeb nqe cuav li ub li no theem zuj zus, nws ho tawm plhuav tau sib rhuav, nej puas muaj rab peev xwm los muab wb tag nrho tias kwv tij tsis hais lawm, tso nej cov tub huab cua los muab wb nias. Npliag kom kuv yuav tsawg, nws ho them me ntsis tuaj, nej puas ua qhov no? Nej tseem ua los yeej mus tsis tau thiab na, nej hais puas yog? Ces no ces yuav tau txuag me ntsis thiab. Kuv xav tias kuv ua tsis tau nws lawm, thiab nws twb chim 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 tias nws ua tsis tau kuv lawm thiab. Ib txhia kwv tij ntawm kuv tus me tij laug uas tsis them nyiaj rau kuv no es chim chim siab npoj pa sib huam pem ntawm no na, nej txhob cuab vom tawm tsam kuv heev thiab na. Yog nws tus tseem kiag, nws twb tsis ua luaj li ntawd, nej cov ua kwv ua tij ntawm nej, nej tau los muab wb sib yoog thiab. Kuv cov nyob Nplog teb los ib yam, kuv pab kwv tij nyob Meskas teb los ib yam nkaus li. Ua hu nej sawv daws tso wb qhov no es phem tsuab wb xwb. Es kuv hais no rau nej sawv daws li no na. Hais rau nej, nqe peb tom ntej no, kuv thov nej tsum. Kuv twb hwm Vaj yog tus tswv ntawm cov lus niaj hnub tam sim no ua ntxhov qhuav nej huab cua no na. Nej hais tawm plaws los mus mas kuv yuav tau los mloog tu siab hais li cas li cas li cas los mus, rau qhov qhov teeb meem no chiv keeb ntawm kuv tuaj mus. Vim tus tij laug poob plaws teb chaws Amelikas ces hais rau nws cov kwv cov tij los yog tus txheeb tus ze ntshe thiab los luag tias mob siab rho siav nrawv cia li mus muab kuv rhuav. Tsuas yog nws rhuav kuv xwb, kuv tseem tsis tau rhuav nws no na. Es twb mob mob kuv lub siab tsis txawj tag thiab wb twb yuav muaj leej lawm na. Es nej sawv daws tuaj hais saum no no ces nej yuav ywj qhov no coj los mus hais kom tau nyiaj ib qho, ywj kom nej ho nrov thiab ua kom wb ho haj yam muaj teeb meem thiab. Nws yuav tau dab tsi zoo tshaj plaws? Qhov ntawd tsuas yog tias nej tau lub koob npe thiab qhov nyiaj xwb. Tam sim no kuv xav hais tias kom nej ho tig los tias kuv thiab nej txhua txhua hnub txhua peb yog ib haiv Hmoob, ib tee ntshav ib yag txha no na. Cas peb lub ntuj tshoj lub teb tig lees ib leeg poob rau ib sab ntuj xwb. Yog nyob ua ke tam sim no koj nrom siab nrag tom hoo maum, ntshe kuv yuav tuaj tso ib qho ntshav cawm kom tau koj los. Nej ib tug los poob teb chaws Nplog no lawm, txoj txom nyem yuav tuag, kuv mob mob kuv siab ntshe kuv tuaj mus pab, yuav tau li no as. Es nej ho ua li cas thiab? Kuv hu rau nej sawv daws na, thov nej es ua txij li no xwb tsum, nej tsis txhob ua ntxiv lawm thiab. Hais saum huab cua Facebook, YouTube, kuv xav tias nej hais, nej yim rhuav yim loj. Es yog nej hais tias nej xaiv li kuv thiab no ces kuv nqua hu nej sawv daws, thov nej tso tseg. Hnub puav tom ntej no mus kom txias zog twg twg xav paub paus ntsis maj mam sib npliaj sib noog, yeej yuav tsum paub xwb. Kuv hais no rau nej sawv daws na, vam thiab cia siab tias kuv sob lus no tawm tuaj rau nej sawv daws, nej tsis nkag siab ntau yuav nkag siab me thiab. Es niaj hnub tam sim no nej yog kuv tub Fwm Vaj no nej ho nyob li cas? Nej twb pom tau kuv tias tam sim no kuv tsis tawm tau los yuav los mus hu nkauj yuav los ua lom zem ua ntsej muag luag ntxhi, kuv ntsej muag twb ntshau tag. Nej tus hais phem hais zoo, tus ua li cas, tus xav rhuav li cas, cuab vos tawm tsam kuv mas tsis laub tsis laug xwb. Tus yuav qhuas tus vaj mus fab phem vaj zoo yeej muaj coob muaj ntau. Qhov zoo kuj sib npliaj dhau lawm, qhov phem tuaj ntsia ntsees yus lub hauv siab. Kwv tij Hmoob, kuv hais nej tias tso tseg thiab mog. Es tsis noj nkauj los tuav npe nej sawv daws na, cov tub huab cua YouTube, Facebook, vam thiab cia siab hais tias lub ntuj roos rau peb sawv daws saum ntuj muaj ntuj hauv teb muaj av. Muaj ib hnub twg lub ntuj tshoj teb tig peb tseem yuav los sib ntsib kom sib pom tuav tes luag ntxwb ntxhi. Es ib txhia nej ho tsis ras txog hais phem phem rau kuv lawm los kuv zam txim rau nej. Ntawm tus tij laug tsis them nyiaj rau kuv no los ho zam txim rau nej. Ho tam sim no nws muab hais cuam tshuam mus yuam kev ntsuav rau tus tij laug ua lub teeb liaj teeb ntsuab rau 52 tias rau thaum na, los tej zaum yuav zam txim rau nej qhov fab ntawm no na. Yog nws tsis txaus siab nws hais rau nej, yog nej feem xyuam na, kuv tsis tau muab qhia nej li ntawd thiab, nej mus tshawb qhov twg los. Ua ntej nej yuav hais qhov twg, nej yuav tsum xyuas kom maj maj tseeb tseeb puas yog tiag. Es koj yog tus tswv daum thoom teeb liaj teeb ntsuab ne, tam sim no koj lub hauv siab ho ua li cas thiab? Nej tsis paub thov nej tiag, thov tiag tiag ho tsis txhob hais ua hais no. Es kuv zoo siab los ntsib nej hnub no, zoo li kuj yog ntxhov ntxhov siab thiab hais lus hlob lus yau, qhov twg tsis yog lawm los nej ho zam txim ntau ntau thiab. Es kuv vam thiab cia siab tias tej zaum lub ntuj yuav pab lub teb yuav puag, yuav qee nej lub siab thiab kuj yuav txawj sib npliag thiab hnub puav no tej zaum kuv yuav kaj siab thiab. Tus tij laug tsis them nyiaj rau kuv ntawd nej cem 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 nws los tej zaum nws lub siab yuav kaj mus thiab. Es kuv yeej tsis tau qhia qhov uas nej yuav nug niaj hnub hais tias yog tus twg kiag kom rho kiag duab tawm plaws los, hais kiag npe, niam txiv pog yawg caj ces twg, kuv yeej tsis tau ua kiag li na. Nws twb tsis tawm tuaj. Tej zaum nws yeej hais tias cia kom txias mas lawv sib npliag los kuj muaj los xyov yog nws ua nws li cas li lawm. Kuv tsuas ua tau li ntawd xwb, ntshe nej ib txhia cov nkag siab twb tias tej zaum kuv tub Fwm Vaj twb muab nws hais tshaj zog lawm thiab. Es nej yuav cia kom cia li tawm plaws tuaj hais kiag kom tus lub npe xwb, ces kuv hais lo lus kawg rau nej tias hais tsis tau li na. Qhov no qhov sib rhuav sib tsuav, qhov sib pheem muaj yeej muaj swb lawm lauj. Hais meej li ntawd rau nej sawv daws. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na, mam li sib ntsib dua mog. Qhov no hais tuaj rau koj ua tij Tub Hwm Vaj na. Zoo siab ntau hnub no hnov koj cov lus lawm. Peb txhua leej txhua tus cov paub koj zoo, peb puav leej hais qhov tseeb, yuav tsum yog tau pov thawj los ntawm koj lub qhov ncauj peb thiaj hais tau. Ho tsis tas li ntawd xwb, kab pum toj siab thiab cov Hmoob Amelikas lawm, nej muab cov duab coj los tso rau saum uas YouTube no nej hais tias yog tij laug tus teeb liab teeb ntsuab nyob rau 52 es daus thoos no, cov duab no tsis yog daus thoos na. Kuv yeej hais ncaj rau nej tias cov duab no tsis yog daus thoos. Cov nyuag Hmoob Nplog nyob rau teb chaws Nplog no na, tij laug daus thoos no nws tseem muaj xa ma nus qhua nyob rau teb chaws Nplog no tib si na. Ces yog tsis zoo siab yus tes los foob nej nkag rau kov maim vib cai, vib cas, kov maim xob pais xim kiag xav xim mus npaj ntawm Nplog teb no, nej cov no ces mag ncaws tas tus. Kuv yeej hais ncaj lawm, txiv neej yawg los yog cov ua tub YouTube, tsis hais poj niam txiv neej nyob rau saum no, ntse txaus mas los ua YouTube saum no na. Nej cov ntsej muag ruam no es nej hnov li ub li no nej los hais a. Tab sis thaum kuv pom nej tso cov duab tawm plaws los mus, tsis yog tus tij laug daus thoos nyob rau 52 na. Hais tuaj rau nej na, kuv thiaj tsis los tawm hais lus li cas rau tij laug daus thoos na. Tij laug daus thoos no, daus thoos Vaj no, nws lub npe tsis hu Tooj li nej hais ntawd na. Nej xav paub los? Yawg no yog ib tug neeg kawm tiav los muaj laj dav tib si na, nws tsis lam ua phem rau di na. Peb cov me nyuam yaus peb nrog yawg nyob loj nyob los lub 52 na, peb paub yawg lub qe zoo na. Yawg yog ib tug coj noj coj ua, yog ib tug ua tau niam tau txiv rau peb na. Mas hais tuaj rau nej cov tub YouTube hais tias paub qhov twg mas hais qhov ntawd lauj. Thaum luag muab pov thawj tuaj pw rau kod mais lawm nej hais puas tau dab tsi? Nej ua a ua a ua a ua a xwb npaj. Kuv hnov tias lawv hais li pem, kuv hnov tias lawv hais li nrad tuaj. Nej cov ntsej muag ruam na, yog nej cov uas nyob hauv Nplog teb na, ruam ruam txhob los ua YouTube la. YouTube no hais rau saum ua social media no nws pw rau kod mais kas khoob khoo khoom ob maj tas, los yog ob xab npav khoom kod mais, ib xab npav no yog loj social internet, ib xab npav kod mais no nws pw rau hais tias yog kas vib cas ciaj xav xim npaum npaj ntawm ib tug tib neeg twg nws tsis tau kab tham phib na. Dhau ntawd ne, nws paub tau tias koj vib cas no nws loj los me nws pw rau kod mais pheej npaum a nas os li ntawd. Nws tsuas vib cas qhov nej ua txhaum loj los txhaum me na. Mas hais ntawd tuaj rau nej txhua leej txhua tus, nej cov ntsej muag ruam na. Yuav los ua YouTube nyob rau saum social media no tsis paub kod mais zoo lauj. Nej tsis paub kod mais zoo. Nej cov ua YouTube no, kuv saib nej twb pom ua ntu zus nkauj ntsuab, yog xwm yaj yaj nplua tooj xeeb dhau ntawd nej xaiv kaub tuaj nplua los sab. Ua neeg nyob rau hauv teb chaws Nplog, rau Nyab Laj teb Nplog teb sab ib lus ci no, lawv muaj kod mais txhua, nej ruam nej noj xu loj xwb los yam. Kuv hnov cov nyob hauv Nplog no mas hais ub hais no, hais rau nej na, kom nej paub tseeb txog qhov no hais tias txhua yam txhua tsav peb pw rau kod mais kas khoob khoo khoom kod mais npas xas tag nrho. Mas kom nej paub tseeb li ntawd, peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no peb muaj kod mais khoob khoo peb. Txhua yam txhua tsav koj hais lus yuam kev tib lo xwb ces lawv muab koj pav thas thi kuj muaj, los yog koj poob nyiaj thas thi kuj muaj na. Ces hais li ntawd tuaj rau nej xwb, nej cov ua tub YouTube na, ntxhais YouTube, niam YouTube, txiv YouTube nyob rau Nplog teb, muaj kod mais txhua yam, nej cov ntsej muag ko yog ruam ces txhob los ua YouTube lawm. Yog ntse paub kod mais mas los ua YouTube lawm. Es los ntsib nej li no xwb, noj qab nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Qhov no tij laug Hwm Vaj wb yeej nyob koom zej koom zos ces kuv los txhab txhais no rau nej xwb. Ntawm no kuv yuav tshuaj kuv ib txoov xob na. Li ntawd xwb, ua tsaug ntau rau cov mloog cov saib thiab. Nej mloog kuv cov lus no pw rau kod mais nyob rau teb chaws Nplog no kuv yeej hais thwj toob, tsis txhaum leej twg. Li ntawd, peb mam sib ntsib dua lwm zaus, ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg.